ukaone. Juna kuna watu wengi ni vipofu, wanatembea wako na macho ya kawaida, lakini kumbe macho ya kiroho ni vipofu. Ndio maana unateseka usiku yote kwa hiyo bahari, lakini ukitoka nje kuna kama mwanamke kako mahali, kazi yake ni kunyosha mkono na unampea. Unaacha mke wako na watoto wameparara midomo. Shetani ashindwe! Shetani ashindwe! Shetani ashindwe!